indawo egulayo emzimbeni wakho, nayiphina indawo edinga uncedo. Place your hand wherever you need healing. Heavenly Father, I thank you for the healing power. I thank you for the healing anointing. I thank you for this gift that you graciously provided us through the birth, the life, the death, and the resurrection of your Son, Jesus Christ. Naba bantwana bakho Thixo, naba bantu bakho besuka kwindawo ngendawo baze kuwe njengoThixo wabo. Sikwethembile ukuba uzawuzibonakalisa igunya lakho namandla akho. Mamelana lapha ke nina amadimoni, mimoya ndini egulisa abantu, nina mafufunyana, noba gqirha banganikhumsha banibize ngamagama, ningamadimoni into eniyiyo, kwaye ninendlebe niyakuva ukuthetha kukaThixo. Kuzo zonke indawo enizimele kuzo, kuzo zonke indawo enizifihle kuzo emisipheni yabantu, ngawo lo mzuzu ndiyanigubulula ngomlilo kaThixo ophindaphindiweyo. Akukho kugula kuyawunyamezela egameni likaYesu. Akukho sifo esiyawuhlala emizimbeni yabo egameni likaYesu. Imimoya ye-infirmity, sicknesses, diseases, viruses, infections, and bad bacteria, by the authority that is in the name of Jesus, get out of these bodies and come back no more. I command every sickness to go in the name of Jesus. I command every sickness to go in the name of Jesus. I command every sickness to go in the name of Jesus. Yenzekileyo kuwe noba intoni, even if lapheni uyiva awusayiva okanye uve umoya ingcwele ukuchukumisa, whatever you feel has happened to you, then uzuzomapha ngapha. In the video that you're going to be seeing, you'll be witnessing a lady that was experiencing a throbbing back pain. In her words, it was like a hole was being drilled in her back. God healed her instantly after placing her hand where she needed healing, as the apostle instructed. Glory to Jesus. Yes, Mother. Mercy. Holy Spirit. Jesus Christ. Yes, Yes. Yes, Mother. Awusazive sazinto. Hayibo. Yes. So zisekhona inhlungu sazivayo ngoku. Uva nje ukutsha. Kulanti likuhlupha lisahlupha ngoku. Uthi umakhulu ebengathi nomngculi yakwesibeni. Uthi ubuhlungu esiva umzimba lo ngathi uphuma inaliti. Kodwa uthi ngoku into ayivayo uva kutshisa. Okwakutshisa ke ngamandla kamoya oyingcwele. Umlilo lasezulwini uthi sinasisebuhlungwana. Ipain akasayiva. Ude wavomita ezuthixo emdilivarisha. Somebody clap your hands for Jesus. Somebody clap your hands for our healer. Somebody clap your hands for our deliverer. The lady was experiencing
experiencing terrible pain on her heart and knees for the past few days. When Apostle gave an instruction for everyone who needs healing to place their hands where they needed, she placed her hands on her heart and her knees, and instantly God healed her. Glory to Jesus. So uthi ubukade uhlutshwa lidolo and then une pain elapha. Yes, isishwaphe enhlizweni le pain. Unawo nombilini ngasukhale kakhulu. Kwenzeke ntoni ke ngoku? Yes. Sathandaza. Sithandaza ngokuthi makube bantwana bakaThixo uthi uSimathandi ebenengxaki yedolo, uthi enepain ehlabayo apha enhlizweni, uthe nawo nombilini ngasavela akhale kakhulu, kodwa uthi ngeli xesha ndithi makuthandazwe, uthi uthe xa ephinde ikhangela la pain ibiphileyo, uthi akusekho pain kulaa ndawo beyiva, uthi enhlizweni yakhe akaseva zintlungu, akesimshaye izandla uYesu. uYesu wemimangaliso, uYesu abancedayo abantu bakhe, uYesu aphilisayo. Konke Simathandi ayibo engiyayibhekelisa imayikhe emntwini idolo usaliva ayibo liyephi idolo uthi andisaliva idolo, uthi bekunzima nokuduka ngoba ndiseva kwaqhankqabe nje Simathandi. Somebody clap your hands for Jesus. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Aye. Ewe Simathandi. Apelize nawe ngathi moya wefika ukholwa moya wefika uvulekile. Uthi apha enhlizweni yakhe ingathi kubetha nomoya wefeni, uthi uvuka uphole enhlizweni yakhe njengelikade ibuhlungu inepain ehlabayo. Uthi Simathandi ingathi kubetha ifeni phaa enhlizweni. Siyambulela umoya oyingcwele ngaloo feni ibethe enhlizweni. Ela simshaye izandla uThixo. The next person was suffering from a terrible throat ailment for the past 3 days. She received healing when Apostle said, everyone who needs healing must place their hand where they need the healing. She placed the hand on her throat according to Apostle's instruction, and she received healing immediately. Glory to Jesus. Zimfuku ezintathu ephethwe ngumqala. Uthi ngeli xesha ndithi umuntu makabeke isandla kule ndawo inengxaki, uthi kwenzeke ntoni my pastor? Andivalo ngoba uthe hayibo. Amen. Andivalo Nkosi. Hayibo awukhula umntana. Uthi andiwuva Nkosile umntana. Ake simshayele izandla uthi singasuka kuye siye.